30 ҫул халӑхпа, 30 ҫул халӑхшӑн. Чӑваш наци конгресӗ сумлӑ ҫавра ҫулне паллӑ туса Мӑн Канаш ларӑвне ирттерчӗ. Юбилее халалланӑ ҫӗнӗ кӗнекене пахаларӗ. Тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн чунне парса ӗҫлекен тӗрлӗ тӑрӑхри ентешсем филармони ҫуртӗнче пухӑнчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн 4-мӗш президенчӗ Валерий Клементьев пӗрлешӗве 2-мӗш ҫул ертсе пырать. Ҫак вӑхӑтра пысӑк ушкӑн сахал мар курӑмлӑ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ халӑхшӑн паха. Конгресра паян 13 комитет ӗҫлет. Кашни хӑйӗн планне пурнӑҫласа куллен тӑван чӗлхепе культура пуянлӑхне упраса хӑварас тӗлӗшпе тимлет. Тӗрлӗ тӑрӑхри ентешсене пӗрлештерсе ҫулсерен вуншар уяв йӗркелет, акцисемпе форумсем, фестивальсем ирттерет. Эпир влаҫ тытӑмӗпе яланах пӗрле, яланах регионсене пӗрле ҫӳретпӗр, пысӑк ӗҫсене пӗрле туса пыратпӑр. Эпир республика пуҫлӑхне, правительствӑна яланах тачӑ ҫыхӑнса, эпир вӗсене яланах пулӑшма хатӗр, пӗрле пулма хатӗр пулнине пӗлтерес килет. Конгресӑн халӑх умӗнчи пархатарлӑ ӗҫӗсемпе комитет ертӳҫисем хӑйсен доклачӗсенче паллаштарчӗҫ. Кунта пӗрлешӳ ҫулсерен ҫивӗчленсе пыракан ыйтусене тимлӗх уйӑрма тӑрӑшнине палӑртмалла. Ку тӗллевпех кӑҫал конгресс ҫумӗнче чӑваш чӗлхипе тӑван литература вӗрентекенӗсен регионсен хушшинчи ассоциацине те уҫнӑ. Тӑван чӗлхене шкулта вӗрентес, унӑн тӑрӑмне ҫӗклес, чӑваш халӑхӗн историпе культурине упраса хӑварас ӗҫре ыйтусен шучӗ чакмарӗ, тӗрсе каласан ӳсрӗ. Пурте хӑй вырӑнӗнче, тӑван халӑхшӑн тӑрӑшакансемпе алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлесен кӑна чӑваш чӗлхин шӑпине лайӑхлатма пулать. Ку ӗҫе конгресс ҫумӗнче йӗркеленнӗ ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗ пысӑк тӳпе хывать. Иртнӗ ҫулта вӗсем Кӗмӗл сасӑ, Чӑваш пики, аякри ентешсем патӗнчи Акатуй тата ытти фестиваль-конкурссене йӗркелеме хастар хутшӑннӑ. Мухтавлӑ ентешсемпе паллӑ уявсен тӗлне чаплӑ видеороликсем хатӗрленӗ. Вӑл шутра Ҫӗнтерӳ кунӗ юрӑ та. Залри халӑх ӑна ура ҫине тӑрса итлерӗ. Хастар ушкӑн пайташӗ Алексей Еникин влаҫра тимлекенсене халалланӑ сӗнӳсемпе ҫамрӑксене пӑшӑрхантаракан ытти ҫивӗч ыйтӑва ҫӗклерӗ. Упраса хӑварас тесе темле ҫине тытӑмӑр пулсан та чӑваш киношӑпи паянхи кун пире ҫав тери хурлантарать. Ҫакна шута илсе Конгресс ҫуртӗнче хӑйне кура киностуди уҫсан ҫав тери вӑйлӑ пулнӑ пулӗччӗ. Эпир ку енӗпе ӗҫлеме тахҫанах хатӗр. Эпир халӗ пӗр пуссӑр тенӗ пек тӑван чӗлхепе илемлӗ фильмсем ӳкерме пултарнине те кӑтартрӑмӑр. Ҫак ӗҫе малалла аталантармалла. Халь мӗн чухлӗ пуҫланӑ ӗҫ, вӗсене ӑҫта мӗнле монтаж туса пӗтермеллине те хальлӗхе пӗлместпӗр. Вӑл фильмсене халӑх кӗтет. Ку ӗҫ ҫитӗнекен ӑрушӑн паха. Чӑваш конгресӗ паян Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче йӗркеленнӗ 100 ытла наципе культура автономине пӗрлештерет. Ун ҫумӗнчи чӑваш уйрӑмӗсем халӗ 7 ҫӗршывра ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл шутра Америкӑра та. Аякри ентешсем хӑйсен чӑвашлӑх ӗҫне йӗркелесе пырассинче конгреспа пӗрлех патшалӑх пулӑшӑвне те кӗтеҫҫӗ. Эпир килтӗмӗр Красноярскран, унта пирӗн 10,000 чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вот пирӗн 24 чӑвашлӑ ансамблӗсем, 4 халӑх ансамблӗ пур, 5 ҫамрӑксем ансамблӗ и 3 ачасен ансамблӗсем пирӗн пур. Чӑваш культури министерстви федеральнӑй автономи пире манса каймалла мар ӗнтӗ. Ну, паян эпир вӗсен ӗҫне курмастпӑр. Конгреспа кӑна ӗҫлетпӗр. Культура министерствинче регионсемпе ӗҫлеме яваплӑ ҫын кирлӗ. Мӑн Канаш ларӑвӗнче культура министрӗ ҫак ыйтӑва шута илнине палӑртрӗ. Делегацин вӗренӳ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе сӗнӳсем те чылай пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗри тулашри чӑваш ялӗсенчи ачасене тӑван чӗлхепе вӗрентесси. Тутарстанри вӗрентӳ министерстви пирӗн шкулсене кӗнекесем илсе пачӗ, ҫапах та вӗсем вырӑс шкулӗнче вӗрентмелли кӗнекесем. Пирӗн вӗрентекенсем калаҫ, ку кӗнеке пире кирлӗ мар, пире кирлӗ чӑваш шкулӗсенче чӑваш чӗлхине вӗрентмелли кӗнекесем. Ҫавӑнпа та эпӗ ЧНКна ыйтатӑп министерство кунти вӗрентӳ министерстви патне тухма федераллӑ перечӗне вӗсем. Чӑваш чӗлхине чӑваш шкулӗнче вӗрентмелли кӗнекесем те кӗрччӗр. Ун чухне вара пире Тутарстанри вӗрентӳ министерстви пире кӗнекесем илсе парать. Эсир пире кӗнекесем тупса парӑр терӗҫ. Чӑваш шкулӗсене ҫителӗклӗ кӗнекепе эпир тивӗҫтеретпӗр терӗҫ. Тутарстанри халӑхсен ассамблейин ӗҫтӑвкомӗн ертӳҫи Константин Яковлев вара Иван Яковлевӑн 175 ҫулӗ тӗлне ҫитес ҫул Хусанта палӑк лартма тата ун ячӗпе пӗр-пӗр урама ят пама тӑрӑшмаллине каларӗ. Пирӗн конгресс вӑл халӑхӑн йышши, вӑл тӗппи, вӑл пирӗн чун-чӗри. Мӗншӗн тесессӗн конгресс вӑл пӗтӗм органсем патне тухма пултарать. Укҫа-тенкӗ тупатпӑр, палӑкне пӗр лартатпӑр халӑх шучӗпе, но ӑна решенине государственнӑй влаҫсем урлӑ тумалла ӑна. Эпир хатӗр, Тутарстан хатӗр, ҫавӑнпа давайте конгресс решени пултӑр вӑл. Конгресс ларӑвӗ тухӑҫлӑ иртрӗ. Ӗҫе пӗтӗмлетсе тӗллевсене ҫирӗплетни пурне те халӑх умӗнчи яваплӑха туйса тӳрӗ кӑмӑлпа малалла тӑрӑшма хистет. Малашне те чӑваш халӑхӗшӗн, тӑван халӑхшӑн ырӑ ӗҫсем тума вӑй-хал тапса тӑтӑр. Пӗрле ӗҫлени ырӑ ҫимӗҫ парать. Ҫакна манар мар. Ҫапла пултӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Артур Галкин.